The average Midwesterner may recognize these names, but as streets, lakes, cities. So who were the men who first held these names, and why is evidence of their lives scattered all across the Midwest? The answer lies in New France. When thinking of French roots in America, these cities easily come to mind. But the surprising truth is that New France was much more extensive than we remember today. It spread across much of the Midwest, stretching from modern-day Canada all the way to the Gulf of Mexico. While the settlements were thinly spread over this large area, New France nevertheless had a culture, history, and experience that were quite different from its neighboring British colonies. Let's take a look at this Illinois country and the colonists of this large area known as Upper Louisiana. En l'an de grâce 1608, Samuel de Champlain établit une nouvelle colonie française en Amérique du Nord et l'appela Québec. Dans les décennies qui suivirent, la Nouvelle-France grandit au point de contenir une grande partie de l'Amérique du Nord, de la vallée du Saint-Laurent jusqu'au centre du continent et à la Nouvelle-Orléans. C'est la partie au centre de ce vaste territoire que nous appelons le pays des Illinois. Les marchands français ont d'abord exploré ce pays vers la fin du XVIIe siècle. Vers le milieu du XVIIIe, il y avait quelques Français dispersés dans l'actuel Illinois, Missouri et Indiana. Parmi eux, on pouvait trouver les colonies de Cahokia, Kaskaskia, Chartres, Saint-Philippe, Prairie-du-Rocher, Sainte-Geneviève et Fort-Vincennes. Les premiers Européens à s'installer dans le Midwest étaient surtout des fermiers, ainsi que des militaires, des officiels et des marchands itinérants. Les communautés créées dans ces colonies étaient à la fois très françaises et très américaines. Le monde européen reproduit en Nouvelle-France était, au moins gouvernementalement, plus proche de la mère patrie que n'importe laquelle des autres colonies avoisinantes. Cependant, l'Illinois était aussi très métissé. Fait d'immigrants français, des Indiens avec qui ils échangeaient et qu'ils prenaient parfois pour femmes, et de métis ou créoles. Pendant que la France faisait de son mieux pour maintenir l'intégrité française de la jeune colonie, les vastes distances et le concept de frontière créaient une sorte de liberté sociale et culturelle. Les relations franco-indiennes au XVIe et XVIIe siècle étaient le plus souvent celles d'alliés plutôt que d'une culture dominante, comme les Espagnols et les Britanniques l'étaient la plupart du temps. Le fait que le nombre de migrants français était limité, à la fois en termes de soldats et de familles établies, les empêchait de dominer complètement les Indiens autour d'eux, comme les Européens des autres colonies le faisaient. À la place, les Français étaient obligés de travailler avec les Indiens et d'apprendre à s'entendre avec eux. De plus, à cause de leur faible nombre, ainsi que du manque de femmes françaises dans les colonies, les mariages et relations entre Français et Indiens étaient courants dès les premiers jours. Le commerce de fourrure était basé sur l'achat aux Indiens de fourrure plutôt qu'une collecte par les Français eux-mêmes. Ce système créa une relation de symbiose entre les communautés indiennes et les buts des migrants français. De ce fait, et du fait du faible nombre de Français par rapport aux Indiens, la population autochtone était beaucoup mieux traitée en France que dans les autres colonies européennes. Par exemple, regardons la ville de Fort Wayne en Indiana. Au début, elle était appelée Kekyonga et était une ville du peuple Miami. Malgré des conflits sur cette zone entre les Britanniques, les Français et les Indiens pendant tout le XVIIe siècle, le peuple Miami en garda le contrôle jusqu'au début du XVIIIe siècle, lorsque la poussée américaine vers l'ouest commença à remplacer leur culture et leur ville par la sienne. La capacité des Franco-Américains à pénétrer les structures de la diplomatie indienne au XVIIe et XVIIIe siècle leur permit de rester puissants dans le commerce de fourrure et de garder en respect les Britanniques. Mais les luttes de pouvoir sur le continent finalement terminèrent en une série de guerres qui changèrent grandement la culture de l'Amérique du Nord. La guerre de conquête, ou guerre des Cent Ans, ou même guerre franco-indienne, fut un tournant majeur dans l'histoire de la Nouvelle-France. Les Français et Britanniques bataillèrent dans leurs colonies nord-américaines pour un succès final britannique. Lors de la guerre d'indépendance américaine consécutive, les Français et leurs alliés indiens combattirent avec les rebelles américains contre les Britanniques, apportant une aide et des ressources importantes à ce nouvel ennemi de la perfide Albion. Malgré tout, après la création des États-Unis, la colonie devint compliquée à tenir. Le pays des Illinois n'avait ni la quantité ni le capital nécessaire pour maintenir son autonomie contre les conquérants États-Unis. En 1803, l'empereur Napoléon Bonaparte décida de vendre la partie restante de la Louisiane aux États-Unis. Avec cette acquisition, le président américain Thomas Jefferson doubla la taille des États-Unis et entérina le déclin de l'influence française au Midwest. La France ainsi abandonna son rôle au cœur de l'Amérique du Nord et ce qui était précédemment un vaste territoire
où les Français et Indiens vivaient interconnectés, devint simplement une partie bien plus grande d'un territoire culturellement britannique, les États-Unis d'Amérique. Within the U.S., France is remembered in Louisiana, in little pockets of the Ozarks, and in French Canada. But those were not the only places in America where French colonists traveled, created communities, and lived their lives. The better-known British colonial narrative has subsumed the tale of French colonialism in the Midwest. The winners, as they say, write history. Is it such a surprise that the sparsely populated and eventually overrun New France has fallen out of memory in these United States? Well, perhaps not a surprise, but an oversight, to be sure. So let us remember those French explorers, traders, and colonists who mapped, farmed, canoed, loved, and lived in Illinois, Wisconsin, Iowa, Indiana, Missouri, Michigan, and more, long before George Washington or Davy Crockett was even thought of. Their influence on the Midwest is all around us, if we would just stop to look.